gade pyaw ai, nang sa dum yu rit le. Wam wam sa mwi, htaw ningsang hpe mawng yang, nye a myit hta marit ni gwi pru wa, sinpraw de na, kasi bungli bungwa, wunpyaw hkungga, utu chyang hau shaga, jan du sha gu, nam umpawng gun garu, pan tsun pan lawng. Sinpraw de na, kasi bungli bungwa, wunpyaw hkungga, utu chyang hau shaga, jan du sha gu, nam umpawng gun garu, pan tsun pan lawng, noi ap ya let bung nga, ginhtawng ta du, u num ji mi garu, mangai ten hta, nsin ai si shu la, grup yin ma da, nye a myit ni gar hpra, woi shan ni, kaning di na kun ni, woi shan ni, kaning di na kun ni. Nang lungwa na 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 seng shan na lungwa lungwa. Lung le. Dawng ma ni, shawng, mayu hkum hkum da de hkum sai, magun lit hkungga ga, Karai Kasang hte ap ai ndai magun lit hkungga lam hpe shawng nnan dawng ma hkungga hte la ga, nna tsaw hti. Ya dai ni, mali kasha, nhtoi zinghka, November shata 27 lahpan hta 3 ya, shani hta e, Yudung sumnu ni, ningsang hka hku ni, majen lam ta lu, shawang a myit su ni e, ya anhte gaw, nampu nampan hku wa de kat bu kat nyeng kat su ai, mayu shi nga ai shara kaw dama manam hku ai nga ai hte maren, nanhte Yudung sumnu ningsang hka hku ni a, daw mali marung dama hpungkung, dama hpungkung ni a, manam kaja, mung hpyi kasa, jang hkum jang na ni, rai ga ai law, ndai kun hku dum nta kaw na, shayi sha, jak koi hpe e, anhte kanau kasha rai nga ai, dai gaw, lahtaw, shan dum shan lahkawng gaw, tsan ai mungdan shara gaw, Japan mungdan de shan, maigan mungdan de shan lahkawng, lahput shinglang mawn hpun kawa madu hkrum tsaw sai ra sai. Nu wa ni, hpunau ni, jinghku jingyu ni, mayu ni hpang de e, dama lam hte seng nna, ndai lam ni hpe jasa jasa ya mi nga nna, nhkyet namra rai nna shanhte tsun dat ai hte maren, ya dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng myu masha ni a htunghking, maka kumla nga ai hte maren, n tsun n neng lusha hkungga ni, yu baw dinglaw run ai nga baw kumhpa ni mung gun ga ai. Ya ndai langai mi gaw, lu sa shat ta shat lit rai nna, langai mi gaw, dai ni na, jak koi hpe hpyi ai, mung-hpyi shat ta rai rai nna, ndai shat ta ni mung gun rai nna, anhte sa wa lam re. Ndai htunghking hte seng na mung tsun yu ai. Buga langai hte langai, kahtawng langai hte langai, buga langai hte langai, shara hte shara, n bung ai lam ni mung law law nga ai. Dai lam, gyit ai hkang ai lam hta e, shara n re shara n bung n pre ai. Dai re ai majaw, ya dai ni anhte ngai, n pawt ai hpe hpaw ta, n dawt ai hpe hpaw ra nna, dai ni anhte hpung sa wa hte e, nanhte myit lu myit gun na rai sai law, tsawm sai law, ngu nna shapri shanyen nna, dai ni anhte gun sa wa ndai, lusha hkungga ni hpe e, hkap la ya mi, ngu nna ya ngai, yawng anhte, dama ni yawng a gawng malai hku na ngai ndai, htat ga hpe ap ya ngai law. Anhte hpe tsawra ai, anhte asak a Madu, chyeju daju Karai Kasang e. Karai Kasang e, dai ni nang Madu a nhtoi, nang Madu jaw ya ai chyeju jan kata gaw, maru na shaning 2012 ning November shata 27 ya, laban hpang 2 ya, ya shana maga ndai hkying jan hta, Karai Kasang e, nang hta manoi manat kamsham kamhpa nga ai, nang mada mara bau sin nga ai, ndai hkawa ni a hkum hku dum nta, ahkum ara, daw mi daw ma rau sha rai na, na mying ningsang hta anhte sit shang na hkaw ahkang ahkying ten lu chyeju grai dum ai. Dai ni anhte tsawra hkungga ai, anhte a kaji kawa, wa du wa zaw gam hte du jan lahpai doi raw, kun hku dum nta n shang hkrat kashu kasha rau sha rai na, dai ni dai na ndai mayu kun hku dum nta de, salang hkawa zaw la hte lahpai nang bang, yan hpe jaw ya ai kashu kasha, ya anhte kanu kaji kawa, yan na kashu rai nga ai, anhte kanau kajan shayi sha hkawa jak koi hpe, ya dai ni, kaidaw ni, dama ntsun ni, kaidaw ni, anhte kashu kasha, rawng na gaw kaidaw Shanlum a matu mara, dai ni de Japan ga de nga nga timung, ning rai nna chyinghkai kanu kawa kaji kawoi ni kun ku dum nta, bum daw nu re kata gaw, ya janghtung adat rai na n-gun lit hte rau sha rai, mayu dam a jawm hkrum tsup nna shawng nnan e, ndai hkungga lara, gun jaw gun ya nna rai nga ai ndai magun lit hpe na lata hta ap nawng ai re. Mai na, mayaw de gaw de sa wa na lam, ngwipyaw Hkristu de sa wa na lam, npawt galaw sa wa lam shagu hta galaw re ai ga, ndai magun lit hpe, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta akyu ra jawm hpyi ap nga, Wa Karai Kasang e. Amen. Dai ni na chyeju jan hta, Karai Kasang wa chyeju san san hte, anhte ni matut na asak hkrung hkawm sa lu hta, mai kaja magam bungli ni hpe mashet hpya la nna, hkawhkang lu ga ai hte maren, dai ni saw shaga dat ai shaloi e, tsawra ai matu ni hku ni ndai hte wa ni sa du ya na, anhte hpung a kanu kawa ni mung n rau n htau re, kaw na, kau mi sa lu hku, hte hku, chyeju dum ai hku re. Dai ni saw shaga lam hte seng na gaw, ya sha anhte yawng mu lu na lu sai re hte maren, dama, lahtaw du ni, daw ni hku na, anhte a dama sawng sawng rai nga, ban hte ban, dama rai nga ma re hte maren, dai ni gaw, nye kasha, Hpawa Zau La yan nang bang a, kaw na shi hta alat rai nga ai. Yan a na mung, kashu alat rai sai, ya nwa ram nna, dama ni bai mu mada re ai majaw, hpyi wan sa wa shaloi gaw, anhte gaw, moi gaw, nsin tsa san woi rai jang gaw, jaw ya na i, jaw ya na i ngu na, myit hku jahkum hku hta jahkum yu na she, hka hku hka nam gawn yu na, anhte jaw jaw re, lai ladat gaw dai hku re, rai tim dai ni na lak gaw, anhte na gaw, ndai dama ni gaw, daw ni gaw, daw ni gaw, hpa tsun shara n nga sha, anhte galoi mung hkrat shang, anhte ya na, la nan ngu na Shanlup kanu ni, kawoi ni, anhte ram sha ni hkrai rai nga ma re hte maren, dai lam hte seng na gaw, ni hta nang sa du ai, anhte a ga koi a dwi num rai nga ai hpe mung, ya hte gaw soi soi nga gaw tsun dat timung, ahkang mung wa hpyi sa, rai sai na ngu na, kam na, ya ning na shaga dat re ngu yang gaw, shi mung kabu gara hte hkap la na sai nga na hku ai. Ya Htawra, ashe, dai Sara Awng Te ni, shingnan ni hpe mung, shingnan ni mung, shanhte shingnan ni shadun ya rai nga, ja koi ya kanu hpe gaw, dai rai na, re re majaw gaw, shi shanhte hpe mashaga re, shanhte mung ya dai ni gaw, ban de galaw hpa nga na, n rau hkrai hkrai bai rai mat, anhte hpung up sara Gyung wa mung, shi mung n rau bai rai mat jang gaw, anhte booking galaw le jau jau n lu galaw wa dat ai majaw, dai hku ra lam de sa mat wa na ya, nang tawk langai na, hpung sara kanu kawa yan du hpe hkrai sa lawm ai jang gaw, dai na, dai kabu ai hku rai sai, hpa hku rai timung, Karai magam gun ni sa na sai hku, wa de bar hku law ya gaw, hku rai tawn tawn hku na yawng ai hku rai, n shaga mat n sai, tsa hku gaw mung, ya gaw nau n shaga mat sai, dai mahtang shaga jawng ya na tsun nga na, ga htu hpaw hpe gaw, se hkam yu hte hpawt rai nga jang, dai hku rai sai. Rai yang ngai gaw, hpa naw galaw n ga nga jang, dai ni kyu hpyi ya na matu gaw, matut nna ya, ndai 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 mung, na ni galaw gaw, na gaw, n mai hkaw mat na, sumra mai yak na, gaw shi na ni hpe laga na nga gaw, shi hpe gaw ni jang lu, gaw ni jang lu na matu, ya yan lahkawng gaw, 75 ning, ndai du pyi hta gaw, naw lu yaw, hkrai ga lu yaw, ngu na Karai Kasang gaw akyu hpyi da ai, wora gaw nga chyi na, ya na hkungran du pyi hta jet da ai. Ya 75 ning gaw, 70 ning, ya ten gaw, hkra hkra rai nga. Dai hpe myit yu shaloi gaw, ya hpe hta jet, ringgai e, 70 15 shagan wa shagu tsat ai yaw, Karai Kasang a hkam hpyi na, lu na tsun rai nga ai. Rai timung, nang shawng si na hku ngai shawng si nga na chyu chyu shanawng hkat yup ga, nang shawng si ra ai, ngai gaw hpa na si na, nang hpe htu lup sung hku du hkra, ngai gaw hkap ja hkap ja, tsin mu tsun dai, nang hpe nang sawk sum ai. Ngai shawng si nang n lu gaw na, ngai n gaw, ngu na myit da, chyeju, akyu hpyi da lam hpe tsun ai. Ngai nambat langai, nambat lahkawng ngu na gaw, rai da ai. Ya gaw wa mungga hkaw hkam na mung, n chye hkaw, hkaw na sha gaw, lu gaw, lu gaw, timung, kadai n shaga jang, kadai n hkaw sa. Ya ngai gaw, ya hte gaw, ngai nang bum jun, jaw ai laika langai mi, Buk hta, Prophet Pyu Taw, Meshiya, Ahkying Yesu, Aring Media, ngu laika, dai ni lu ai. Dai hpe hti yu shaloi she, Buk hta a lam ai hpe chye wa sai yang, ndai hkan hkaw yu hpung ai yin, hku hpung hpyi jawng e sa na, sa sun na ngu na ya ai myit rawng nga, Karai Kasang ngai hpe ahkang jaw hkrum taw na rai nga. Dai hta n-ga na, ndai ni sun na matu gaw, ngai na gaw, ahkyet anet ni gaw yawng n pyi sum ai lu la sa. Ya, Muslim ni hpe, Hindu ni, dai ni hpungtawn ni hpe, hkaw na da, jaw hpe lahkam sa ga ngu, ndai vision ngu n nga i, myit mada lam n nga yang gaw, Kasha ngu htum sai ga na, dai hpe yet myit mada lam ndai gaw, ndai man hta, dai sa yang, hpung jawng dai ngai sa tara sa hkaw na, sa sui nui na, hkaw na ngu sa sui nui na, sui nui shaloi gaw, Gautama, tet taw ten shi a hpyi tsin hpe hti tai hpe matsat dum na tsun tawn nga, mi pyi si hpe hkrat wa, hpang a hti yawng grau na ai, yen na sai. Hpang jahtum ni na ni a ndai, hpang jahtum na ndai, ram dat hpe na gaw, hpa gaw, ndai Gautama Buddha wa hte, anhte Yesu a lam shai hkawk, ma na maga wa shakap shai re gaw, rai nga. Anhte Yesu gaw, ngai gaw lam rai asak rai nngai, nhtoi rai nngai nga, shi gaw hkye la na nga sa, tsawra myit a majaw, shi tsawra myit lu wa re ai. Dik dik ni, ngai dai maksan htam da ai, God is love, ngu na ngai ka ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw, Yesu gaw tsawra wa ai. Buddha wa gaw tsawra shi gaw, shi dagu daga ya, a na sa ai hku na shi gaw, achyut di, alut di ya ai hpe du galaw yang gaw, si mat wa, wa shang sha si na, si mat wa shi kanang dum da nga, myu myi ma na myu, ai chyip shi prophet yu da ai gaw Yesu a lam. Nga nau ma, ani nga ya, hpa hkung hte ma, kaw la me, Meshiya. Tu ga, kaw la me ma, ma ma ni ma, nau. Ti hkyit ya ru au me ma, sumsing mungdan du mat wa na, bai yu wa, bai sa wa na shaloi gaw, shi gaw, anhte hpe sa di yang, anhte hpe sa woi la, Ring Media, anhte a Buddha hku na gaw, Ring Media ngu hte gaw, Ring Media hte Yesu a hku na le i, Yesu bai du wa na aten hta gaw, Yesu akyu rai du na rai nga, Karai Kasang Yesu rai na hku hte anhte n chye na hku rai. Rai timung, shi a Ring Media ga, Joshua la le hkam ma, dai wa shi wa, nang bi ma yaw kau ma, dai myit gaw shaloi gaw yawng mi sha mi sha, yi bung htup dat shaloi gaw, shi gaw, kadai hpe hkye la na nga, kau na lu e, kau na la ai, makau na lu e, kau na la ai, dai Luseng Jubilee, 75 ning Jubilee sha gaw, yu galaw hpa hpung myit dum ai le i? Mauhpa shaman chyeju, ndai anhte Singapore nawku jawng htung lu ndai hpe wa, gam na matu mi ndan ai gaw, du wa zau re hpe kam ai. Shi mung tsawp bai n lu galaw dat, shi mung dingla wa sai, ngai hta lu sai. De hpang jang ai htu du bit du hpe bai galaw lu sai. Du bit du mung, du mi sha galaw na n lu galaw mat, shi mung bai madung de bai up sa dat ai mat, nga hkang wa yat hpe hte, sa tsun shut law nna, yan hkaw bai sa ai. E, wa lum ai. Nang ya madung de na up sa dai mat jang gaw, anhte gaw nang nawku htingbu gaw, nang shakre na hpui yang na de. Ngai hpe yak shatsam mat ai na, ahkaw ahkang jaw ma ai galaw na, galaw, magam na galaw. Ngai shi hpe kabu gara jahkap la na ngai lu galaw ai, nawku htingbu garai sai. Mauhpa chyeju gaw nawku htingbu dai galaw, gumhpraw hkam sa. Nlung nawku htingbu ra, tawan lawm ai sha nawku htingbu sang sa sha dan gaw, hku de extension lawm ai htingbu dai mat ai sha dan gaw, sen hku yan hkam ma. Hpun hten le, Yangon kaw na sa shawk ai, sa la na, Kawlu taw na, Kawlu kaw na, tit ma ai. Re gaw, dai gaw wa, nye kasha tau na, ya hpe ma tek na sa. Soga num hkungran ai shaloi, nawku htingbu gaw nambat langai hkungran, shang hkungran na gaw, dai shaloi anhte gaw shata lahkawng chyu di nna, hkang hpyi da ra ai ngu hku na, dai daram nan i, rai, tsi tsit na hku le, shata lahkawng ngu na hkang hpyi ngu ai hpa hte, nye hpang shata lahkawng, shata mi, ya gaw shata mi bai ndai hpang sha de, ra hta htan na de, rai wa sai. Re gaw she, dai gaw nawku htingbu ndai hpe asung shawn na matu, hpe sung ai hte, dai rai sa. Nambat lahkawng ngu na dai gaw, nawku htingbu ndai gaw she, si ai hpang, nawku htingbu gaw, lup hpyi la na, lup wa sa na gaw, nye wa hpe bai nambat langai bai rai sa. Dai majaw gaw, ngai hpe jai lang ai hpe, jai lang ai hpe, shabai ai hpe, ai ngu gaw, nang hte kabu le, dai wa, ya hkawng let hpang de, ngai nambat si dik dai gaw, shang ai re ngu na, ya hkawng let hpang na myit mada da lam ni hpe, dik tup ma lu na matu, yu hpyi da ya mi. La n nga ten hta gaw, e, lu ga de nga ni, lani mi hta, 1500 lu tam na, pyi sai yak ai ten hta, nanhte lung ga, nanhte hkying sum mali di, hkying nga mun, ning nga matu de, ngu rawng ga ai de, ngai nanhte yan nung wa ni wa she, ngai wa kaba di jang gaw, nta hkyan ni hte galaw da ya, rai na, shanhte shap tawn da ai gaw, shanhte gaw nta hte galaw ga, yawng mahkra de hkawm sa hkra de ma, Hkristu langai n lawm ai, langai n lawm ai daram rai nga, Madu Yehowa e, rang ram prat kaw nna nye a myit mada shara hte, nye a makam masham nang rai nga ndai. Chyangai kaw na nang hta ngai shanem ni ai, nu a hkrit hkrung na nang ngai hpe shapraw la nit dai. Nang gaw nye a nang ai shingdi shara rai nga ndai. Nye a n-gup nang hpe shakawn ai ga hte shani tup na arawng sadang hte hpring nga ai. Ngai dingla jang, ngai hpe hkum kabai kau ai, ngai n-gun yawm mat yang, ngai hpe hkum jahti da ai. Ndai ten hta, anhte hkrung wa, nkau, ja, Karai Kasang hta akyu ra hpyi ap ya na. 2012 ning, December shata praw 3 ya, lani laban, mat langai ya shani, anhte shata kabu ga hkalup hkawng, Karai Kasang nang hpe hkap la kamsham nga ai, Madu a hpawa sawk hkam de, wujan, rai raw hkan wa ni a shimyet shingbi shara hku dinghku dum nta, dawdap kaw e, hpung hpe woi rem nga, hpung up hpung shara ni, hpung tau ni, jinghku jingyu ni e tsan ai shara kaw na, du kaba ni, anhte ndai hte wa me sa du sa tsun nna, Karai Kasang na ning ningsang hpe gang na, mahkawn shakawn nna, mungga ni hpe madat mara na hkawhkang lu la ai majaw, Karai a chyeju hpe shakawn ai. Shinggyim masha re ai majaw, dum nta masha ni hte anhte du sa ni a ra rawng pawng kya lam, Karai Kasang hpe shut ai shinggyim masha hta shut ai, ngai rai yubak mara sai zawn hkyen kap tim Karai Kasang a lut kau ya rit, hkyen zawn hkraw sa lwan la du na ten hta, lu ra ai hku asak hkawng me mang sum ga hkawm sa lu na chyeju ni Karai Kasang shaman ya rit. Shakawn hpa lam ni law law nga yang majaw, ndai lam ni rai nga re, dai lam dai shanhte hte sumsawk sumtsan de nga ai kasha ni, kashu ni, yawng a ntsa hta Karai Kasang a mara mara nhtawk maga nna, ndai shaning hta angwi apyaw hte e pawt pawt lai, mahku daw daw shalawm ai, mahku daw daw ai, anhte htingnyawng lagaw e hku hku shalawm nga ai, yawng a ntsa hta Karai Kasang a ntsa hkrum ya ai hta yawng nga, dai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta, ndai mahku daw daw ai lamang hpe Madu hta shawng nna hkap da ga ai Karai Kasang a hte wa e. Amen. E. Dai hta, dai ni mungkan hta asak galu dik ai tsa lam shadang gaw gade rai na ta nga jang gaw, tsa lam shadang marai 100 rai jang, 114 ning galu ai amyu masha ni re, rai gaw, dai gaw kadai bai rai nga jang gaw, Japan ni bai nambat lu ai re. Dai majaw, dai ni ndai zawn re galu dik ai, matsan dik ai, asak kadun dik ai mungdan gaw, asak galu dik ai jahpang kaw shang ai, ngu gaw, i, anhte tsa gaw, laklai shaman chyeju hkam la ai sai, ndai zawn masha, ran rau hka re ai, birthday galaw gaw, dai ni ngai ma, Karai Kasang mungga bai san, tsun, hkawn tsun lu gaw, Karai Kasang chyeju san san rai sai, ye sha ni. Ya, dai ni anhte mungkan masha ni a asak na pra wa hte seng na, ga shadawn tsun ga ai, anhte nu kawa Reverend Doctor Hkyen Naw hte Reverend Doctor Hkalam Samson tsun tsun le, ga shadawn langai hpe mung e, bai myit dum lu hku re, ngai mung lu hti ga ai, dai hpe dai ni tsun dan mayu ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, shinggyim masha ni a asak hte seng na, dai ni shinggyim masha sha n rai, hkrung mahkrung yawng gaw nnan e asak 30 ning sha re, nga hkrai, 30 ning. Yawng gaw 30 ning, dai gaw she, ndai 30 ning hpe pyi naw, grai galu dum mat wa ai, hpan amyu masum nga ai da. Dai gaw kadai ni rai na ta nga jang gaw, lauze ma, gwi ma, woi ma re, ndai ni gaw hpan lu hpe bai tsun yang, anhte asak ndai ram 30 ning ting, hkrung na mung gaw, ajin aban re, jam jau jam hkawk ai law, dai majaw anhte asak hpe gaw kadawn kau ya rit, ngu na hpan madu hpe tsun. Re shaloi, shinggyim masha ni rai jang, hpa mung bai tsun ai i? Anhte asak gaw, 30 ning nga gaw, nau kadun ai, 30 ning nga gaw, anhte naw jin ai. Dai rai majaw, anhte asak hpe gaw naw jat ya rit, hpan madu gaw gara hku jat dat ya i, nga jang, mi, asak 30 ning galu hpe grai achyin ban nga dum ai, ndai lauze, gwi, woi ni a asak shayawng kau ya ai, 18 ning, lauze asak hpe gaw 18 ning shayawng kau ya ai, dai gaw she, gwi asak hpe gaw 12 ning, woi asak hpe 10 ning, dai hku shayawng kau ya na, dai shayawng ai yawng hpe shinggyim masha la u, ngu dat ai. Dai jang gaw, 40 ning pru wa ai hte shinggyim masha kaw pawng dat jang gaw, mi na 30 ning gaw, 40 ning pawng jang gaw, shinggyim masha gaw 70 ning byin mat ai. Rai timung, 70 ning hkrung ai hpe bai yu wa yu shaloi gaw, shawng na gaw 30 ning gaw galoi lapran e htum mat wa re n chye, 18 ning dai bai du sai, lauze shaning rai na, dai jang gaw asak galoi mi kaba wa, 30 ning gaw 18 ning pawng nga gaw, galoi 50 ning byin rai mat wa sai. Dai ten hta gaw lauze zawn zawn, gun ra ai, lu gun ai hku rai nna, shangun ai myit ni hpe yawng lu gun ai, gun lu ai, dang gun nga. Rai timung, dai hta hpang e 10 ning, kadai kaw na lu la ai 10 ning bai ta nga jang gaw, gwi kaw na lu la ai 10 ning. Dai bai lu jang gaw, gwi ni zawn zawn, grai gaw rit lu gun sai i, lu nna wa jang gaw, rai timung, shi hku na nau wa gaw n-gun n lu dat sai. Dai hte bung mat ai, nga shinggyim masha mung, dai ten daw ga gaw, rit nau n lu hpai sai, rai timung, dum nta wa nga na i, n-gup wa grau na, dat na, n-gun dat wa na. Dai hpang e 10 ning, woi kaw na lu la 10 ning prat gaw, asak galoi bai pawng bung mat wa sai ten gaw, hpa baw hte sa bung ai ta, woi nga hte mya hte ni, anhte hpa baw byin mat wa sa nga jang, asak kaba ten hta gaw, n kung n kang rai na, ndai ya prat gaw, Alzheimer nga bai byin wa law rai jang, n dum n dam, malap mali rai jang gaw, ma ni a, kashu ni a, mani chyai hpa asak prat de du ai, nga, mungkan masha ni gaw dai mu ai. Rai timung, dai ni, mungkan masha ni hte jahpoi sawng ai zawn zawn, n tai n mai ngu hku na sawn nga zawn zawn rai timung, chyum mungga gaw ndai hku tsun da ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 18, daw kaba 16 kaji 31 gaw, baw hpraw ai gaw dinghpring ai lam hta grin nga yang, arawng sadang janmau rai nga ai. Baw hpraw ai gaw dinghpring ai lam hta grin nga yang, arawng sadang, dai ni anhte asak prat kaba ai, baw ai ngu. Dai ni, anhte madu gaw sumla sumwa, rai rai na, arawng lu hkra, amyu sawn na, rai timung, dai ni mungkan hta hkrit hkam ai, lam ni hpe galaw ai, asak kaba ai ni yawng gaw, nga ai hte, ga shadawn nga jang, Hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ra, anhte yawng hpe hpan tawn lu ai mungkan ga ntsa nga hkra shawn la, nsu hpe shaman ni jaw ya hte, hpan de hpan hkra du anhte lakawn wa ai. Hpan da Madu asak Madu anhte a n-gun, Kawa Karai Kasang a tsawra n gawm ngu ai mauhpa shawa myit, chyoi pra ai Wenyi, hkawm sum hkawm ra ai, nawn lakawn ai, shangang shakang ai, hkawm sum ai, mauhpa asak myit hpe shabyin ya ai, shaman chyeju akyu ra ai hte gaw, dai ni Wa Karai Kasang a chyeju ni hpe sumru yu let kau nna, chyeju dum ai myit hte ja ja, chyeju shakawn yu hpyi nga ai, kaw na dai ni aten hta, 84 ni du hkrum, 85 ni rap wa lu sai, chyeju hpe shakawn ai, anhte tsawra hpung ai, kaji gaw, wa du wa sa hkam ntsa hta mung, ya, 81 ni, 82 shang wa na du jan, anhte dai raw ntsa hta mung, dai ni tinang, anhte kaji kawa na kasha kanam kashu hkring amyu sai gaw, ma du dam ma ni yawng a ntsa, maigan de nga ni, mungdan de nga ni, mare kaw nga ni, ta nga ni yawng a ntsa hta mung, na ndai chyeju shakawn hpaw sa du, kabu lawm wa nu wa hkum sha si gaw yawng hte na lu sai mungga ntsa, ndai lam ni mahkra gaw, ya kaw na htani htana prat dingsa anga nga shangun nga ma lit ga law. Amen. Amen. Shinggyim masha ni mungkan ga nga pra nga ai hkyen aten hta, nkau mi gaw jinglung jingai re aten hta woi wa ai ni nga ai zawn, ram ram, hkawn ram re aten hta woi wa ai ni mung nga ai. Rai timung, nang Wa gaw shinggyim masha ni hpe asak galu hku hku na hpaw hkang jaw ai ni mung law law rai nga kata hta, ya dai ni ndai gun hpun ta Madu, Kawa Du, Du Wa Zau Gam ning rai nna, asak 84 ning hpring ai chyeju shakawn lu ai poi hpe anhte mu lu ga ai majaw, chyeju dum ai law, Wa Karai Kasang e, shi ning re 84 ning hpring na, 85 ning de shang wa na, ahkying aten ladaw hta anhte makyin jinghku, htumbu htumbyen rau dung rau nga, nang Wa magam hta shangun nchyang mayam ni hpe ning pyi na shaga jahpawng let, sakse hkam dan ai lam ni, chyeju hpe gawn dan ai lam ni hpe mung anhte na la, mu la lu ai majaw mung chyeju dum ga ai, ning re nawku hpawng hpe anhte galaw lu ga ai, shang lawm lu ga ai, chyeju dum ai law, Wa Karai Kasang ning re aten hta, Karai Kasang mungga hku na mung asak galu ai, asak kaba ai ni a lam hpe anhte na lu, mu lu ai majaw mung, n-gun lu ga ai, atsam lu ga ai, chyeju dum ai law, ning re wenyi n-gun lagaw tsam rai ni lu la hpang mung ya, anhte katsa hte rau, n-gun nhku nta masha ni kabu gara let, anhte du sa ni hpe daw jaw daw ya na rai nga, hkumhkrang hte seng ai lusha mung bai hkam la na re majaw chyeju dum ga ai. Ndai lusha hpe anhte hta lu hta sha wa yang, anhte langai hte langai hta ra kadawn nga ai n-gun atsam hkam ja ai chyeju, myit masin a hkam ja, hkumhkrang a hkam ja, wenyi hkam ja ai chyeju lu la lusha majing rai lu ga, ndai zawn daw jaw daw, anhte hpe asak galu ai, akut hku ai chyeju ni hte n-gawn nga ai, dai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra dum ai myit nsang hta chyeju shakawn let, lusha ni mung hkam la na ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Noah. Happy birthday to you. May God bless you. အခု 80 ကျော်နေပြီ။ ကျွန်တော်သိတယ်။ ငါသိတယ်။ ပါတော့လို့ရမှာမဟုတ်ဘူး။ ငါအတွေ့အကြုံလေးငါပေးတာ။